2014 азы Уӕрӕсейы ӕххӕст кӕнын райдыдтой паддзахадон программӕ Ахуырады райрӕзт. Йӕ руаджы 2 азмӕ сцалцӕг ӕмӕ сифтонг кодтой 30 спортивон залы. Ацы аз та программӕ бахастой национ проект Ахуырадмӕ. Йӕ фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты нӕ республикӕйы хъӕуты 6 спортивон залы. Се хсӕн Кӕрдзыны скъола дӕр. Куыд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, уый федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хуасдзауты Алинӕ сӕм ныууад ӕмӕ йӕ федта, тагъд ӕм хъӕу фӕсивӕд кӕй ныххӕрӕт кӕндзысты, уый. Кӕрдзыны спортивон залы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой 6 июлы. Уыцы рӕстӕгмӕ залӕн раивтой йӕ сӕр, ӕрхафтой къулты зӕронд уӕлцъар. Электропроводкӕ дӕр ракалдтам, водопроводтӕ, канализацитӕ, цыдӕриддӕр дзы уыди, душевойты, раздевалкӕты, уыдон ныххафтам ӕмӕ сӕ ногӕй аразӕм. Канализаци, водопровод конд у уже. Мӕнӕ штукатуркӕ дӕр у, плиткӕ байдайдзысты аразын. Дарддӕр мӕнӕ къултӕ хафӕм фасадыл, ой дӕр уыдзӕн ног штукатуркӕ. Ногӕй сахордзыстӕм фактурный краскӕйӕ, аив уыдзӕни, рӕсугъд уыдзӕн. Залӕн йӕ дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ дӕр раивдзысты ногтӕй. Пъолыл сӕвӕрдзысты фанер, уый сӕрыл та сӕрмагонд спортивон линолеум. Залӕн йӕ къултыл фӕзындзӕн сӕрмагонд маттӕ, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ ӕдасӕй срӕстӕг ӕрвитой. Базилдзысты залӕн йе ддаг бакастмӕ дӕр, сахордзысты йӕ, бирӕ чи фӕлӕудзӕн, ахӕм ахорӕнтӕй. Кусӕг къорды прораб Доййаты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ се ргом фылдӕр здахынц хӕрзхъӕддзинадмӕ. Кӕрдзыны спортивон зал цалцӕггонд нӕ уыд 1984 азӕй. Скъолайы директор Богазты Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр тынг цин кӕнынц, кӕдӕй-уӕдӕй сын залмӕ базилыны фадат фӕзынд. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты уыцы хорзӕхмӕ. Не скъола конд ӕрцыди 1984 азы. Уӕдӕй абонмӕ нӕ спортивон зал цалцӕггонд никуы уыди. Мӕнӕ ӕртӕккӕ националон проект «Образование» чи хуыйны, уымӕ гӕсгӕ бацалцӕг кодтой ӕмӕ дзы тӕккӕ фӕзындзӕн хорз уавӕртӕ, цӕмӕй кӕстӕр фӕсивӕд, скъоладзаутӕ архайой физкультурӕ ӕмӕ спортӕй уымӕй. Фӕзындзӕн дзы спортивон кусӕнгӕрзтӕ дӕр дзы фӕзындзӕн, ногтӕ, тренажертӕ дзы уыдзӕни, пуртитӕ, алцыдӕр дзы, алцы цыдӕриддӕр ӕмбӕлы куысты мидӕг, уыдон дзы алцыдӕр уыдзӕни. Скъолайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕныны фадат фӕзынд национ проект «Образование»-йы фӕлгӕты. Йӕ сӕйраг хӕс у хъӕуты скъоладзаутӕн спортӕй архайынӕн нырыккон уавӕртӕ саразын. Спортивон залтӕ бындуронӕй цы программӕмӕ гӕсгӕ цалцӕг кӕнынц, уый Уӕрӕсейы ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2014 азы. Фӕлӕ йӕ национ проектмӕ бахастой 2019 азы. Куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр нӕ республикӕйы 6 спортивон залы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты программӕмӕ гӕсгӕ. Стӕй сӕ нырыккон спортивон гӕрзтӕй дӕр сифтонг кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма 2009 азмӕ дӕр нӕ курдиат арвыстам. Ныр уал ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цас фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты. Уымӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, цӕйбӕрц куыстытӕ сӕххӕст кӕныны фадат нын уыдзӕн, уый. Нӕ республикӕйы проекты фӕлгӕты бындуронӕй кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уыцы 6 спортивон залы кӕрдзынӕй уӕлдай сты Суадаг, Лескен, Бруд, Предгорная ӕмӕ Притеречнайы поселоччы. Афтӕмӕй иу рӕзгӕ фӕлтӕр ӕнцондӕрӕй фӕцалх уыдзысты ӕнӕниз царды уагыл. Цалцӕггонд спортивон залтӕм цӕуыны фадат уыдзӕнис куыд скъолайы ахуырдзаутӕн, афтӕ хъӕуы фӕсивӕдӕн дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.